الفيديو هذا غادي نهضر على البروميير تيوريم ديزومورفيزم على لي زانون. وين تيكون عندي انومورفيزم ما بين ان نانو ا و ان نانو بي، راه نفس القضيه ا سور الكار ايزومورف ا ليماج. مي قبل ما انونسيو نديمونطري التيوريم هذا غادي ندير واحد البتي رابيل على شنو كنا كنديرو في لي زونسومبل و لي جروب. رابيل ديال جوج صغير ما فيك في لي زونسومبل on a la relation x en relation avec y, est équivalent à f de x égale à f de y. C'est une décomposition canonique. On a E sur R, on a l'image liée f de E, on a f, l'injection, pardon, surjection canonique. هذه l'injection canonique وهذه البيجيكسيون ما بين E sur R و l'image. وفي لي جروب كنا قلنا x en relation avec y si f de x égale à f de y وهذه راه هي f x moins 1 y égale à E prime. X moins 1 y appartient à l'équerre. Ou l'équerre est un sous-groupe distingué. Si on dit décomposition, pardon, on dit GOGP de groupe. L'équerre est un sous-groupe distingué, donc G quotienté par l'équerre est un groupe. On a l'image liée f de g, on a une surjection canonique, la bijection ou l'injection canonique. On a x associe f tilde de x bar lié f de x. On a f est morphisme de groupe plus bijectif. وكنقولوا جي على الكير ايزومورف ليماج. دابا غادي نهضروا على لي زانو. قبل ما نهضر على لي زانو هنايا الكير قلنا اي توجور ان سو جروب ديستانغي دو جي، وهنايا جي على الكير ايزومورف ليماج. الكير est un sous-groupe distingué, donc G sur le cœur عنده structure ديال الجروب وهو ايزومورف ليماج. دابا غادي ندوز لي زانو. Je définis tout d'abord la relation d'équivalence. X en relation avec Y, f de x égale à f de y, f de x moins y égale 0 ديال b. هنايا عندي f un morphisme d'anneau من A ل B. Donc x moins y appartient à l'équerre. Ouais, l'équerre est un idéal de A. Donc A sur I aura un anneau. Décomposition, on dit f من A ل B. On dit A quotienté par I. On a f de A l'image. On a dit f surjection canonique, l'injection ou la bijection x associe f tilde de x lié à f de x. Le cœur est un idéal de A. هنا قلنا لي زانو راه كنكوسيونتيو لي زيديو، داكشي علاش هنايا الكار ايت ان ايديال دو ا، لو نوايو دان مورفيزم دانو ايت ان ايديال، دونك ا سور اي راه عندو ستركتور ديال انو. غادي ناخد دابا هاد اف تيلد ليماج لا كلاس ديال اكس associe f tilde de x lié à f de x.
أبدا نبين بأن هذه est bien définie ونبينها est un homomorphisme d'anneau ونبينها بيجيكتيف. أبدا نسيت ما énoncé كاع le théorème des homomorphismes. تيقول لك le théorème des homomorphismes من تيكون عندي f un homomorphisme d'un nano A vers un nano B, alors A cautionné par lequel est isomorphe l'image. هنايا نبين بأن f est bien défini, f est bien défini. En effet, غادي ناخذ deux éléments égaux, on vient ils ont la même image. On dit x, la classe de x égale la classe de y, donc x en relation avec y. Ou la relation les anneaux, on a défini, qu'on a déjà défini la relation x en relation avec y, équivalent à x moins y appartient à y. Donc x moins y appartient à y. و اي انا هنايا راه خدام بالكار لان راه غادي نكوسيونطي على الكار. دونك اف دو اكس موان y ايكال ا زيرو. دونك اف دو اكس ايكال ا اف دو y. انا لقيت نفس ليماج. دونك لابليكاسيون اي بيان ديفيني. دابا غادي نبينها بانها ايت ان هومومورفيزم دانو. باش نبينها هومومورفيزم دانو je vais montrer donc les trois conditions homomorphisme, l'addition, multiplication ou l'élément neutre ou la projection. Montrons que f est un homomorphisme d'anneau. On va dire il y a f de x plus y. On va dire f est un homomorphisme d'anneau. Il y a f de x plus f de y. D'abord, je fais la multiplication. f est un homomorphisme d'anneau. Il y a f de x fois f de y. On va dire il y a f tilde de x fois f tilde de y. Au premier d'abord l'élément neutre. Alors, f tilde est un homomorphisme d'anneau. D'abord, après un homomorphisme, باش يكون isomorphe, خصني نبينو بيجيكتيف. f tilde est bijective. غادي نمونطري بان انجكتيف سورجكتيف راه باين لان كيلكو سوا y appartient à f de a, il existe x appartient à a tel que f de x égale à y. وهذا f de x راه هي f tilde ديال x. Donc f est surjectif. Un homomorphisme surjectif. D'abord بقى لي نبينو بان f tilde est injectif. عندي f tilde ديال x راهي égal à f tilde ديال y implique بان f de x égal à f de y. Donc f de x moins y égale 0p. X moins y appartient à l'écart. Donc x en relation avec y. La classe de x égale à la classe de y. Donc f tilde est injectif.
لقينا اف تيل انجكتيف سوبجيكتيف بيجيكتيف و ان homomorphisme d'anneau, donc c'est un isomorphisme d'anneau, donc je peux identifier l'A par le cœur vers l'image. هنايا على ديما ما تنساوش الدراري راه كنكونسيونتي بليديال راه قلنا اي تاع ليديال علاش حيت ان homomorphisme d'anneau قلنا لو نوايو دان homomorphisme d'anneau اي توجور ان ليديال. شوف لي راه الكير راه ايتان ايديال داكشي علاش غادي نكونسيونتي بيه دونك هذا راه ايزومورف ليماج. سوا اف من ا ل بي مورفيزم دانو alors l'A quotienté par le cœur est isomorphe à l'image. Application, soit A, l'anneau de polynôme R de x est l'idéal engendré par x, et donc par définition, alors R de x fois x, par définition. L'idéal engendré par x sera a fois x. Donc moi le polynôme p de x fois x avec p de x appartient à r de x. Montrons que r de x quotienté par l'idéal est isomorphe à r. D'abord سنين نوضع واحد الهومومورفيزم تيل كو هاد ليماج ديالو غادي تكون هي ار. في نظركم شنو يكون هاد الهومومورفيزم دانا؟ راه باينه ماشي شي حاجه. هنايا في بوليكوب Oui, خدا la fonction polynomiale. شوف هنايا f من l'ensemble من l'anneau de polynôme de R. À chaque polynôme, j'associe la fonction polynomiale. C'est-à-dire la fonction polynomiale. ولا تيقولوا لها la fonction polynôme ملي تيكون عندنا الكور انفيني بحال R ولا C راه بحال البولينوم غير ديك الفونكسيون بولينوميال تنيفاليوها في شي بوين. ملي تيكون الكور فيني تما لي اتونسيون خصنا نردو مع البال. هادشي راه دابا نشوفوه مزيان في لانو بولينوم كاين شابيتر غير على هادشي. دابا قال لك بين ليا بان هذا خصنا نبينوه بان ايتا نومومورفيزم دانو ولقاو الكار ديالو خص يكون هو هذا وباش نقولوا بان r de x على x est isomorphe لr. قلنا باش نبينو l'homomorphisme دانو كنبينو 3 كونديسيون. عندنا f ديال p plus q de x هي p plus q 0 هي p de 0 plus q de 0 il y a f de p plus f de q. On dit f de p هذه راه هي ويلاش كندرتي هنا صحيح f ديال p au q de x q ديال 0 وهذه راه هي f de p fois f de on dit f ديال 1 l'élément neutre راه هو 1 ولكن هذا 1 هذا راه ماشي داك الواحد اللي كنعرفو. هذا 1 de r هو البولينوم كونستون. شوف
شتي في هاد لانو ديال ار اكس ليليمون نوتر الزيرو والان راه ماشي داك الزيرو والواحد اللي تنعرفو حنايا، راه الزيرو دو ار اي دو ار اكس والان دو ار دو اكس. هادو راه دي بولينوم، هي زيرو بلس زيرو فوا اكس بلس زيرو فوا اكس كاري. الزمر هذا كيدير سطا بزاف، خصني نكون نسيت. ماشي. وهاد هذا ليليمون نوتر راه هو ان بلس زيرو فوا اكس بلس زيرو فوا اكس كاري. داكشي علاش انا درت ليه هانتا، درت ان انديس ار دو اكس غير باش تعرف بان راه ليليمون نوتر راه بولينوم. دونك اف راه est un homomorphisme داني. دابا خصنا نديتيرمينيو ليماج و الكار. ليماج غالبا غادي تكون هي ار، و الكار راه هو لي ديال انجوندري بار اكس. هادشي ما حتى انا مكتبتش هادي مزيان، صافي هكا. عندي ليماج دو اف راه هي ار. علاش؟ عندي كلكو سوا ابارتيان ار راه il existe واحد بي دو اكس ابارتيان ار دو اكس. كلكو سوا ابارتيان ار راه كاين واحد البولينوم تيل كو اف بي دو اكس راه هي لا فونكسيون بولينوميال هي ا، وهاد بي دو اكس هذا راه هو ا. tout simplement هو A. donc l'image راه هي R كاملة. دابا الكار soit P de X appartient à الكار f de P de X égale à 0. Donc la fonction polynomiale égale à 0. La fonction polynomiale égale à 0 ديال هذا شنو خصني نبين؟ خصني نبين بأن R هادي إيزومورف لR، يعني الكار هو خص الكار يلقاه هو اللي ديال انجوندري باغ إكس. وي هنا لقينا ليماج كتساوي 0. Donc il existe Q de x appartient à R de x tel que شتي هذا اللي ليماج ديالو كتساوي 0 P de x qui égale à x fois Q de x. علاش؟ هذيك القضيه اللي كنا كنديرو. شوف ملي كنكوسيونتي بليديال x appartient à i هذا راه ايكيفالون لا كلاس ديال x égale 0 لا كلاس ديال 0 égale à i. دونك نفس القضيه هنايا P de x égale à x fois Q de x، وهذا تيعني بان هاد P de x راه ابارتيان لي ديال انجوندري بار هذا بار x، حيت هو Q de x بولينوم فوا بولينوم دو R de x فوا x. هنايا راه ليكيفالونس. Donc le cœur هو l'idéal engendré par x. Et donc d'après le premier théorème des homomorphismes, راه لقينا homomorphisme nano bijectif. Le cœur هو l'idéal engendré par x où l'image هي R. Donc l'ensemble des polynômes quotientés par x est isomorphe à R.